Шыра аймаандағы Тойым аалдағы культура туразының алнында Илбек Ада чаада чат халған матырларға чарыдылған хумартхылас иирі пасталған. Орындағы аал чӧбі Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозының «Чонға тузалығ иң артых проекттер» мариинда аралазып, читінҷі номинацияда ікінҷі орынға турысхан. 1 миллион 300 муң салковай утхан. Ол ахчаа мындағы хумартхы паркта хоза чапсых танығлар иділ парғаннар. Илбек Ада чааның пастағы степеньніг ордені, Т-34 таңмалығ махалығ танк паза солдаттың скульптуразы тимнелген. Пу тоғыстарны толдырарға прай 1 миллион 890 муң салковай хорадылған, 100 муң аймах хосхан. Анаң пасхазын орындағы аал чӧбі. Аны идерге хабасхан улусха аал чӧбі пазының аарластығ пічіктері пирілген. Пу танығлығ киректі махтап, аның тузазын чарыдып, кӧп чылығ сӧстер чоохталғаннар. Ағбаннаң килген пастыхтар иң ӧткіннерін правительствоның аарластығ пічіктерінең таныхтааннар. Ол санда Тойым аал чӧбінің пазы Евгений Куляшов. Ағаа мыннаң пасха марығларда ӧткін араласчатхан ӱчӱн статуэтка паза алынҷа сыйых читірілген. Аның чонның чуртазын чахсыландырарға кӧстелген тоғызын прайзы махтаан. Ол иділген тоғыстар министерстводағыларны ідӧк тың чӧпсіндірді. Уламох олар прайзынаң пурун тоос алдылар. 35 муниципальное образование утып алған, че 69 муниципальное образование аразында. Тойым оларның в их числе. Пӱӱн олар первый тоос салдылар тоғыстарын. Аннаңар піс пӱӱн килгебіс кӧр поларға, хайдағ ниме олар пӱдір салғаннар, республика пирген ахчаға, по сути. Ну, анда и сельсовет, и район хозы, ну, пістің ниме, совместный мындағ тоғыс, и андағ тоғыс апарыларға кирек всегда. Пӱӱн кӧр полғанда чӱрегіме толдыра Мурсамның мемориальный комплекс. Тойым аалда Илбек Ада чаада чат халған матырларны хаҷанға даа хумартхылап салар сағыс 2020 чылда декабрь айда тӧреен. Ол хумартхы комплекстің проекті тимнелген. Пастағызын мында ікі мрамор чарды турғызылған. Пірсі мынаң сыххан 1941–45 чылларда Илбек Ада чаадаң айланмаан солдаттарға чарыдылған. Аның соонда тізең тыл істенҷілеріне паза чаа палаларына, оларға хоза чаадаң айланмаан 376 кізінің аттары пазылған чардылар турғызылған. Оларны 2021 чылда чаа пасталған кӱн, 22 июньда асханнар. Пӱӱл тізең Тойымдағы аал чӧбі «Чонға тузалығ иң артых проекттер» мариинда утхан ахча парктың омазын улам на пайыт салды. Анзы сағамғы оой нимес туста ӧнетін чаа операциязында неонацизмнең кӱрезіп чат халған матырларның туған-чағыннарының чӱреене ӧрініс толдырды. Пеер мин киледірбін, мында минің пиҷем чуртапча, пиҷем Татьяна. Анаң мында мин поладырбын, как говорится, анаң кӧрізіге, анаң пеер пу паркха киледірбін. А пістің туңмабыс мында чатчадыр, не чатпинча, а памятник тас ағаа турғыс салғаннар. Ам ол тастың, мин хынчам чоохтирға, пістің правительство, улуғ алғыс, пістің администрация, пу мэрнің Тойымына и парча чонға мында чуртапчатхан чирде. Олар маңат ит салған, улуғ тоғыс. Шыра аймааның Илбек Ада чааға прай 11 700 кізі хабылған. Оларның аразынаң 5200 кізі нандыра айланмаан. 2223 чааҷы ізі чох чіт парған. Ана оларның аттары чонда ундудылбин, хаҷанға даа хумартхылал парарға кирек. Тойымдағы паркта Илбек Ада чаада чат халған ветераннардаң пасха кизек чаалазығларда чат халған матырларға чарыдылған тас паза сомнар пар. Пӱӱнгі оой нимес туста оларның пархалары неонацизмнең тоғыр кӱрезіг апарча. Пу чирде, пу Тойымда пар андағ чир, чтоб піс ағаа пеер киліп алып, мында чоохтазып, уғаа-аймаларны сағызып, палаларға чоохтап, палалардаң хада мында фотографироваться полып, анаң ол палаларның нимелері всё равно халар. Анаң пістің, тіҷең іҷе, ууҷам, син пу фотографияларны халдыр, анаң синің палаларыңа чоохтирзың, что мындағ-мындағ ууҷалар, мындағ-мындағ ағалар оларның полған. Анаң Ол палалар тоже ведь оларны име тастабин, анаң, как хазахта тіҷең, летопись поладыр. Ам пістің пу кічіҷек летопись, но всё равно пар. Пӱӱл чонға тузалығ иң артых проекттер марина республика бюджедіне 45 миллион салковай салылған. Шира аймаанда мындағ полызығ пастыра кӧбізін хумартхы тастар наҷылалчалар. Мындағ оңдайнаң Илбек Ада чаада чатхалған матырларның махачы чолы тӧлдең тӧлге халып одырар. Полған на аал чӧбі чонның чуртазын чахсыландырар пӧгіннең мындағ марығда араласса, кӧп сурығлар пӧгіл турар. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.